E te iwi, kua hinga tētahi o ngā pou ārahi o te ao pāpāho Māori. Kua roa a Puhi Rangiaho o Ngāi Tūhoe, ā, e manauhea ana. Hei tā tana kiritahi a Peata Melbourne ka maharatia tērā ringatohu kiriata o te ao Māori mō tana kaha ki te takahi ara hou me tana pūmau ki te reo Māori. Tēnā anō koutou e mātakitaki mai nā i tēnei rā. Kua ngū tēnei uri o Hinepūkohurangi, te manu rere o te ao pāpāho. He tautōhito mō te kōrero paki, tētahi o nā kairīpoata tuatahi hoki mō te hōtaka o Waka Huia i tōna ōrokohanga. I tēnei wā o te hui 36. Ā, i tērā wā, ehara i te mea kua mōhio katoa mātou ki te reo, engari anō rā a Puhi, mātanga ā-reo nei. Nā reira kua huri mātou ki a ia mō āna tautoko āwhina i roto i ngā mahi. He kaitohutohu hoki me tōna aroha nui ki te tuku kōrero paki i roto i te reo Māori. I kitea tōna kanohi i roto i ngā whakaari, No, this is dishy isn't he? You've met him mum. Have I? They come and go love. Mum, that's. I kitea hoki wāna mahi i muri i nā whakaari, pēnei te tangata whai rawa o Wēneti, me tōna wawata ki te whakamataara i te reo Māori. Ki ahau ka kaha ake tātou ki te mahi i ēnei kaupapa i roto i te reo. He āhuatanga ka rere i roto i te toto o tōna whakapapa. He tuakana a Puhi ki te kaipāpāho rongonui a Tini Molyneux. Huri noa i ō tātou marae me ō tātou papakāinga. Tēnā koutou. He Rangiaho ki te taha o tōna pāpā, he Melbourne ki te taha o tōna māmā. Ko ia tētahi i kaha whawhai kia tū ai te teihana whakaata Māori tuatahi, Aotearoa Television Network. Ka kī mai a Te Māngai Pāho, o kāre a Aotearoa e whiwhi i tēnei pūtea, me tono rā, me tonoa anō. Ki reira kite ai tōna nākau nui ki te āki tamariki i roto i te ao pāpāho. Te taha ki a Puhi, he hoa, he tuahine. Ahakoa rā ngā, te āhuatanga o ngā mahi ka whāia nei, ahakoa rā te āhua o te hōtaka, me wā māua haere ki kō, ki kō, ngā hui nui o tērā wā, ngā pāti o tērā wā, ko tino piri hoki māu ki a māu. Hei te ahiahi nei ka mauria atu ia ki Tauarau marae ki Ruātoki takoto ai. Mahu iho wana ko āna tamariki, mokopuna, me wāna tauira maha e ita nei ki wāna whakaakoranga me te hunga e whai nei i ngā mahi o te ao pāpāho. Peata Melbourne Te Karere.